Nyob zoo na, hnub no tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav muab lub caij lub nyoog muaj nuj nqis los mus koom kuv thiab. Hnub no ces yog hnub vas thib 30 na, lub plaub hlis ntuj, ces yog tsis tas hnub no ces tej zaum tas tag kis na, los xyov yuav tas hnub no lawm, paub tsis tau thiab. Xyoo 2025 na. Zoo siab tau rov qab los sib ntsib, los yog tau rov los ntsib sawv daws dua nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv. Ua ntej no kuv yuav hais no ces kuv yuav hais raws li nws tus niam tais uas Pob Zeb Kwm uas lawv muab ntaus ntaus na yom, es mus nyiag lawv khoom na, es lawv muab ntaus ntaus na, es tub sab mus nyiag lawv khoom, nyiag lawv cuab yeej cuab tam, nyiag luag mov noj txhuv noj, nyiag luag khib luag khoom luag xov tooj luag teeb xais luag nyiaj no ces Hmoob Meskas ho cav pab nyiaj rau thiab. Yog ua li cas Hmoob Meskas thiaj pab nyiaj rau tus zoo li no? Es nej hais yog neeg zoo los neeg phem na? Tus zoo li no ces yog neeg phem xwb hos, lawv yog neeg zoo na. Mus nyiag luag cuab yeej cuab tam, nyiag luag khib luag khoom, luag mov noj, luag nyiaj, luag xov tooj, luag teeb xais. Tsis tas li ntawd, nyiag luag khib luag khoom tas ces tso quav rau saum luag lub txaj, nyiag luag mov noj tas ces tso quav rau hauv luag tej lauj kaub thiab. Nej hais tus neeg zoo li no neeg phem los neeg zoo? Neeg phem neeg lim hiam no, neeg zoo no na. Yuav hais, yuav qhuab yuav qhia ces tus no lawm na ho. Es yog nej yuav pab rau tus neeg zoo li no no ces, ntshe xub pab rau cov poj dab yawg ntsuag, ntshe tsev muaj txiaj ntsim dua voj thiab ntshe tsev nco nej tshav ntuj voj. Cov phooj ywg Hmoob Meskas, nej xav li cas lawm, nej ho los pab rau cov zoo li no? Nej xav rov qab lawm os? Ntshe nyiaj tos nej hnab tsho, ntshe nyiaj tos tos nej hnab tsho khaub hlab tas lawm nej thiaj pab rau cov zoo li no. Pab mas pab rau cov txom nyem, tsis zoo tes zoo taw li Tub Hlau, los mus rau cov Xim Hoob Qhab, tes taw tsis muaj zog ua noj, cov qhov muag tsis pom kev, cov tes taw mus tsis taus kev no mas, cov no mas thiaj tsim nyog nej pab mog. Thiab cov raug luag tsim txom luag muab hlais caj pas, saib tsis taus luag muab quab yuam ua dev ua npua es muab hlais nqaij ntuag ntshav nrog li tus uas nej pab xyoo tas no puag tom Npauj Kiaub los tom dab tsi, Luam Phaj Npas los yog Npauj Kiaub lawm. Ob tug no mas thiaj li yog thiab cov xiam hoob qhab, cov tsis zoo tes zoo taw li Tub Hlau Yaj nyob nram Nyab Laj teb. Cov no mas thiaj li pab nyob. Ho yog nej yuav pab rau cov zoo tes zoo taw los no txawj mus tub sab mus nyiag lus khab lus khoom, txawj muaj lub tswv yim phem mus tso quav rau luag tej lauj kaub ua mov noj, tso quav rau luag tej txaj chaw pw. Cov zoo li no es nej tias neeg zoo, neeg phem neeg lim hiam. Cov zoo li no mas sawv daws tseem yuav sib cog ntua rau kom zoo hos. Cov zoo li no yog nej yuav pab no ces ho xav pab kiag kom no tau, es kom ib txhiab ib txhis nws ho muaj noj thawm niaj thawm xyoo lawm nws ho txhob mus nyiag lawm no mas thiaj li. Cov zoo li no ces nej pab tas los nws siv nyiaj luam thuam ces nws tau dawb xwb ces yuav dab tsi los nws yuav ywj siab ces nej pab txhiab puav pua puav ces hnub puav ces tab coj mus yuav yeeb haus tsuag tsuag tas ces rov qab mus ua rhwb no. Cov neeg tub sab zoo li no, nej sim tseg me, nws lam pauv siab pauv ntsws na. Cov neeg tub sab zoo li no ces nej coj mus kaw tom nkuaj, tub ceev xwm muab kaw tom nkuaj los hnub puav tsis muaj neeg tuaj them nyiaj, tub ceev xwm yug tsis tau ces tub ceev xwm muab tso rov qab los. Tso rov qab los na, cov zoo li no ces nws nyob tom nkuaj ces tub ceev xwm tso los ces tub ceev xwm kom ev pam ev khaub ncaws ub no los, los nws tseem hais tias mus hnub puav ces twb yuav rov qab tuaj. Es nej txawm yuav pab los rau cov zoo li no, nej mas hlwb khiav rov qab. Nej pab rau cov zoo li no ces nej pab rau cov neeg phem thiab ne. Kuv mas yog yuav xav mus ua tub sab li ntawd mas ho, haj yam txawj ua, tiam sis kuv ntshai tsam yus poob ntsej poob muag, tsam luag tej muab yus lub qe tsw lwj tsoo rau saum huab saum cua, ces yus puas koob puas npe thiaj li khwv tas npaum li no rau tej me nyuam noj. Kuv no na twb tsis muaj poj niam na, kuv tib leeg na, kuv tseem mus khwv rau kuv tej me nyuam hnav, khwv rau kuv tej me nyuam thiab kuv noj na. Nej cov Hmoob Meskas uas pab nyiaj los rau tus zoo li no mas, ntshe nej tej nyiaj tos nej hnab tsho, tos tos nej hnab tsho khaub hlab tas ces tsis pom qab rau qhov twg, lam muab coj los pab tej tus zoo li no. Pab rau cov txhais yim neeg es tsis muaj poj muaj sev lossis cov poj ntsuam tsis muaj txiv, ntshe lwm hnub nej los txog teb chaws no, nej qhia tias nej yog tus no tus no ntshe nej tsis tau noj nyuj los nej twb tau noj npua os. Nej tsis tau noj npua los twb tau noj qaib pob. Pab rau tej tus zoo li no ces lwm hnub ces nej los txog ces nws quav nej twb tsis hnov tsw os. Nej cov Hmoob Meskas mas nej xav ua li cas nej ho los pab rau cov zoo li no li? Los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua, muaj li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.